Ok, díomh Bl6 a céann an seo. Tá an físeán seo á dhéanamh agam le cabhrúilibh le OneNote a úsáid. So tá bronnarm go bhfuil an browser síos an seo ach tá cúiste sin. So dus a bora tam treéis físeán a chur le chéile ag insintíomh conas gur féidir le OneNote a oscail sa browser. So muna bhfuil an app OneNote cosúla seo ag obair duit nó muna féidir le dul seach an sin. Ná go darmid is féidir le OneNote a úsáid ar líne go dtíreacht tríd an browser atá agat so mulamar Google Chrome díomh má taisfidh déanamh sin ar an iPad. So nuair tain sibh isteach chuig an ceann Gearmánis má féin sibh síos an seo. Tá gach rud an seo ar an taobh. So an seachtain seo beidh sé glas agus beidh sé an céad rud ar an liste. So nuair déanann tú sync den céad uair written deir seachna nuair osclaíonn tú ar an lún ba chóir go bhfuil sin an céad rud agus an céad leathanach atá an suas le sin ná an bhéilire. I níos sin tá na rangna atá déanta agus na seachtaí atá thart. So sin an seachtain se caite an 5 lá go dtí an 4 lá is 5 aibreán anis tá sé dearag tuis go bhfuil sé thart. Now we'll bug é sin, it's just tá bhar nanamnacha le eáil an sin ar an taobh agus níl me géirí iad sin a chur suas ar líne de gach éine. So nuair taimid isteach go dtí an seachtain an céad leathanach sin an bhéilire. So leis an bhéilire sin tá an leagan amach den seachtain a goibh, luúan go ine. Tá an dáta hús an seo ónas go bhfuil sibh ar an dáta ceart. Tá na tréimhsí Gearmáise sa líne seo, so ba chóir go bhfuil sibh déanamh na ceachtainna Gearmáise i rith na tréimhsí sin 10 nóid an ceann. Den sin an nasc chuig an rud atá le déanamh agat. So is féidir leat ar an lún a raibhnú, agus osclóí an ceacht don lún. Alright? Chomh maith le sin, le cabhrúilibh má tá rudaí i gcairí glitchy, ar an bhéilire tá nasc ann. So má brúann tú ar an 7 lá is 5 aibreán, osclóí sé an ceacht atá le déanamh agat an lá sin. So ónas nach éiríonn sé meascas is ní le is agam cén chuig ar féidiribh cos tá na léitheanta agus na dátaí an sin. Ach tá me géirí go mbeadh gach rud có éasc agus is féidir. Now chomh maith le sin, gach lá beidh fuairim Microsoft á líne isteach agat. Muna bhfuil fuairim Microsoft á líne isteach agat beidh rud ag an eile, beidh ríomhphost le cheola nó rud ag mar sin agus beidh an eolas sa líne seo. So sin an líne don easeolalas agus don rud atá ag taspáintom an obair atá déanta agat agus beidh mé an fecinn conastá ag gcairí libh. So chomh maith le sin nuair a fecinn sibh isteach ar an lún, tá an obair atá le déanamh agat agus tá an bhuairim Microsoft ann. Now, feicir an ceann seo, tá sé glódáil uaireanta ní oibríonn sé agus ní déanann sé an lódáil, agus ní féidir am aon rud a dhéanamh faoi sin. Ach, haall an sin tá nasc chuig an bhuairim Microsoft. So muna bhfuil sé go obair sa OneNote, má brúann tú ar sin, osclóigh sé tab nua sa browser atá an úsáid agat, agus is féidir leat é a líne isteach an sin. Now, chomh maith le sin, tá tar éis nasc a chur isteach díobh ar an bhéilire. So má brúann tú ar fuairim ord, so beidir go bhfuil an scrúdú ósta cór, agus tá tú ag géirí just dul isteach leis na freagraí, má brúann tú ar nasc sin, osclóigh an bhuairim arís. Agus is féidir leat é sin a dhéanamh. In dhíth sin, éon eolas breise faoin rang mar atá sé ar siúl an lá sin. So, tá ag déanamh an físeán YouTube, TUBE, litrig mé YouTube mí ceart, so bhfuil ceart ag sin. Agus tá ag déanamh embedding ar an físeán sin. So, má fecinn sibh tá ag obair ar an ceann gná tar éis seo an ceann ordleibhéal déanta agam. So is féidir leat brú ar ordleibhéal agus osclóigh YouTube. Agus sin cabhar breise, so má tá deacrachtaí ar bit agat agus tú ag déanamh an ceacht, tá físeán curtha le chéile agam díobh ag Mhíniu díobh cad atá le déanamh. So is féidir le brú ar play agus chucky payrod sin an obair atá le déanamh ag ordleibhéal ar an lún. Agus feici sibh an sin bronnarm just obair seo. Feici sibh go bhfuil an áit, so it's examinations.ie cábhíl sa dóigh ordleibhéal text dó ceiste hain freigur le scríomh as Gearmánis. Agus an sin fecinn sibh
taim tríd gacrod an sin níl ag brú play cos níl me géirí éisteach lom héin. Ach taim tríd an ceacht mar atá se le déanamh goibh ar lá sin. Iomad réile sin. So sin. Agus tám ag déanamh an rud céine le gnála bhéalanis tar éis an físeán seo. So má tá ceist ar bit ormh is féidir libh ríomhphost. Bhí mé chun text ar ábhaint nó ní féidir libh text i cheolacum. Is féidir libh ríomhphost i cheolacum. Fecinn sibh go bhfuil cruinniú Zoom le déanamh goibh, just chun check-in í dhéanamh libh agus tá na rialacha Zoom an sin agus mar brúntar sin os glóigh sé na rialacha mar tá sé leag amach agam. Bhí cinnte go siad san áléomh goibh nó léite goibh sula tugadh sibh seach chuig an cruinniú Zoom, so bé an ID agus an focail feara seach an sin. Nuair atá leibhéal amháin ag déanamh an cruinniú Zoom, bé an leibhéal eile ag déanamh gná obair agus an mallart an sin. So sin an leagan amach tásúla agam go réit sin sin éon fhadhb atá goibh arís. Má tá fhadhb goibh ag oscailt an OneNote féach ar an físeán eile atá déanta gom curthaí mé an nasc sa ríomhphost leis an nasc don físeán seo chun cuidiú libh. So sin a méid gur